Pamiarsa, nampenin mewehnyane polih toya bersih, Polresta Denpasar ngicenin wantuan fasilitas sumur bor ring Pura Dalem Prajapati Tegeh Gumi, Jalan Batanta, Banjar Seblanga, Desa Dauh Puri Kauh, Denpasar Barat. Pangupaya inucap pinaka pangupaya ring sajeroning ngemit kawentenan toya bersih sapisanan nyanggra Hari Bayangkara kaping 78. Wakapolresta Denpasar AKBP Made Bayu Surga Sartana SIK MH maosang, kawentenan toya dahat kabuatang majeng kauripan. Nenten wenten sane sida maurip ring jagate yening nenten wenten toya. Toya pinaka pahan sane dahat kabuatang olih kramane ring makudang-kudang baga kauripan. Punika mawinan muatang pisan pangupaya antuk nampenin krisis toya bersih puniki. Silih tunggilnyane, Polresta Denpasar ngicenin wantuan antuk ngwentenin sumur bor saha pipanisasi ring Pura Dalem Prajapati Tegeh Gumi. Pawangunan inucap muatang galah 5 rahina ngawit tanggal 10 kantos 14 Juni antuk dalem 48 meter saha pipanisasi salantang 60 meter. Tios sapisanan nyanggra Hari Bayangkara kaping 78, kaptiang utsaha ngwentenin toya bersih puniki sida mabuat majeng pabuat toya krama ring Pura Dalem Prajapati Tegeh Gumi. Tiga. Full, full, Pak, full, full, full. Full, full, full. Di mana dalam proses pengerjaannya menghabiskan waktu kurang lebih 5 hari, dari tanggal 10 sampai tanggal 14 Juni 2024, dengan kedalaman 48 meter, di mana hasil yang diperoleh berupa debit air cukup besar dan bersih, layak dikonsumsi. Selanjutnya, air ini dialirkan melalui pipanisasi sepanjang 60 meter di area Pura Dalem. Harapan kami, dengan terwujudnya pengadaan fasilitas air bersih atau sumur bor ini dapat membawa berkah, manfaat, dan mencukupi kebutuhan air bagi masyarakat, khususnya di Pura Dalem Prajapati Tegeh Gumi, Jalan Batanta, Banjar Seblanga, Desa Dauh Puri Kauh, Denpasar. Lianan punika, Ketua Pangempon Pura Dalem Jero Mangku Wayan Cika ngwedarang, yening Pura Dalem Tegeh Gumi pinaka silih tunggil pahan Pura Prajapati sane magenah ring tengahing setra Setra Gandamayu Dalem Tegeh Gumi sane rauhe mangkin kantun kabecikang. Wantuan marupa sumur bor majanten dahat kabuatang tur pacang kawigunayang majeng krama saking lelima banjar ring Desa Dauh Puri Kauh saha pangempon saking Kelurahan Pemogan, Denpasar Selatan. Jadi dalam hal ini kami selaku perwakilan dari Pangempon Pura mengucapkan banyak terima kasih atas pemberian dari Kapolresta Denpasar, yaitu terkait dengan bantuan sumur bor, di mana sumur bor ini telah kami jelaskan tadi itu akan bermanfaat bagi warga kami yang berada di enam banjar. Jadi dalam enam banjar itu, di dalam kaitannya penggunaan air sumur bor itu, pertama itu adalah kegiatan upacara keagamaan yang berada di Pura Prajapati ini yang akan nantinya dimohonkan bahan tirta pada saat pelaksanaan upacara keagamaan, yaitu acara piodalan yang dilaksanakan di Pura Prajapati ini. Terus terkait dengan yang kedua, pemanfaatan sumur bor tersebut, itu adalah pelaksanaan upacara manusa yadnya, yaitu adalah pelaksanaan berkaitan dengan pengabenan. Nah, di sana pengabenan tersebut juga banyak membutuhkan air. Setelah selesainya pengabenan tersebut, itu bermanfaat sekali. Nah, mungkin barangkali kegiatan-kegiatan lain mungkin yang akan diadakan di dalam Prajapati atau Setra Gandamayu ini, sumur bor ini akan bermanfaat bagi warga kami yang berada di lingkungan Pura Dalem Tegeh Gumi. Rai Swantara, Bali TV.